Victor Hugo. Où donc est le bonheur, disais-je? Sed satis estiam posse mori, mais c'est déjà assez d'être mortel. Lucain. Où donc est le bonheur, disais-je, infortuné? Le bonheur, ô mon Dieu, vous me l'avez donné. Naître et ne pas savoir que l'enfance éphémère, ruisseau de lait qui fuit sans une goutte amère, est l'âge du bonheur, et le plus beau moment que l'homme, ombre qui passe, est sous le firmament. Plus tard, aimer, garder dans son cœur de jeune homme un nom mystérieux que jamais on ne nomme, glisser un mot furtif dans une tendre main, aspirer aux douceurs de l'ineffable humaine, envier l'eau qui fuit, le nuage qui vole, sentir son cœur se fondre au son d'une parole, connaître un pas qu'on aime et que jaloux on suit, rêver le jour, brûler, se tordre la nuit, pleurer sur tout cet âge où sommeillent les âmes, toujours souffrir parmi tous les regards de femmes, tous les buissons d'avril, les feux du ciel vermeil, ne chercher qu'un regard, qu'une fleur, qu'un soleil. Puis effeuiller en hâte et d'une main jalouse les boutons d'oranger sur le front de l'épouse. Tout sentir, être heureux, et pourtant insensé, se tourner presque en pleurs vers le malheur passé. Voir au feu de midi, sans espoir qu'il renaisse, se faner son printemps, son matin, sa jeunesse, perdre l'illusion, l'espérance, et sentir qu'on vieillit au fardeau croissant du repentir. Effacer de son front des taches et des rides, s'éprendre d'art, de vers, de voyages arides, de cieux lointains, de mers où s'égarent nos pas, redemander cet âge où l'on ne dormait pas, se dire qu'on était bien malheureux, bien triste, bien fou, que maintenant on respire, on existe, et plus vieux de 10 ans, s'enfermer tout un jour pour relire avec pleurs quelques lettres d'amour. Vieillir enfin, vieillir comme des fleurs fanées, voir blanchir nos cheveux et tomber nos années, rappeler notre enfance et nos beaux jours flétris, boire le reste amer de ces parfums aigris, être sage et railler l'amant et le poète, et lorsque nous touchons à la tombe muette, suivre, en les rappelant d'un œil mouillé de pleurs, nos enfants, qui déjà sont tournés vers les leurs. Ainsi l'homme, ô mon Dieu, marche toujours plus sombre du berceau qui rayonne au sépulcre plein d'ombre. C'est donc avoir vécu, c'est donc avoir été dans la joie et l'amour et la félicité, c'est avoir eu sa part, et se plaindre, et folie. Voilà de quel nectar la coupe était remplie. Hélas, naître pour vivre en désirant la mort. Grandir en regrettant l'enfance sous le cœur d'or. Vieillir en regrettant la jeunesse ravie. Mourir en regrettant
la vieillesse et la vie. Où donc est le bonheur, disais-je, infortuné? Le bonheur, ô mon Dieu, vous me l'avez donné.